Tewan, dak katik duit, dak galak bekawan. Bakwan, baru nak berejo lah diambek kawan. Pempek, pendem raso untuk dio itu capek. Mikado, Mikado, tempoyak terlalu sakit. Hati pecah koyak. 999, 998, 997. Bekasem, bekas pacar, masih dendam. Sin. Siapa yang main sin? Main tungkupan ini. Nah, menang aku. Laksa. Laku idak, banyak rasan. Menang aku ni, cheating kon. Pagang juga rumah aku kau.